Allah, bilo tengok gapo ni, video ke. Allah, sedih ambo tengok. Oh, ore tok keno lagi, sedak lah kecek. Ni ambo keno doh. Ambo daroh tinggi, kecing manih, kolesterol. Tamboh pulok so lagi, ambo ni keno stroke. Sedak lah kalu tok keno lagi dok keceknyo. Biaso keno kecing manih. Dok eh, mulo-mulo ni. Mulo-mulo ni biaso lah. Pah tu keno lah stroke. Stroke ni, Allah, teruk lah. Ambo ni sapa tok leh jale pun perik sero. Ambo nok gi mano-mano pun keno ore bowok. Allahu Akbar. Sedih lah ambo.